Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawdaef parya daef keuv-euq jawrshar parya dov-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf-a, navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr laer zmq-awr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, Dov-ir sanqbof yawhuiq 14 lafkhoer anr-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Tiqpov-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae buq-ir dzeur-awr, garma tiq coeq dov khawv laf ngae, iqner ner-eu iqmalavshav-euq dawqpae irkeuv-euq mae. Khoerngae, Irjirtuv mirkhanq-anr-euq sanqpaq Paqlawr deuq heulof noeqdov ler-euq mae. Aqyawfmaf iqmalavshav maqir caev nya laer, tiqpaw mqpar irdov nya mae laer aqduimaf tae mirler-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr saefjir ma laer aer-awr nae bawqdzaq-awr nae, manq jeq-eu deuq maqaer, manqlav lawq jeq-eu deuq maqaer sheuq-eu nae le-euq mae arlawr. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqmalavshav dawqpae lekeuv taq-awr nae, tiqgar-iq maqir caf nya-aer navluf mae arlawr. Yawzaq 10-anr nae maeqhu paw parhaw ghae ngae, sanqpaq Paqlawr hawr-eu guirzaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar larpae luf gar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yamawr-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Irjirtuv tsawrhaq deuq larpae luf gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq-anr iqbax taq-euq mae. Lawqbymr maqjav-eu mirnae ngamaf-anr heugar bishir cawv laer sheuqlaf le la? Jaq-eu dawr maqjav mirnae ngamaf-anr heugar bishir laer sheuqlaf le la? Laer arlawr. Irjirtuv mirkhanq-anr lawqbymr maqjav la? Irjirtuv mirkhanq-anr jaq-eu dawr maqjav la? Ngamaf-anr gar sheuq-eu garma garpaer bishir laer sheuqlaf le la laer aer, Morseq-anr iqbax taq-euq mae arlawr. Morseq khawf noeqnoeq maqdov-a arlawr. Khoerlof durni, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq mae. Khanqtaq lanr laer Sanqpaq Miqyaer-aq, zanqler paq-aer-eu gar mr taef-a laer. Aerkhawf tsawrhaqzaq deuq maqjan coer-a arlawr. Aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq yashir jir nga laer noeq mae arlawr. Nuima cawv duidui mae. Tiqgar noeqtmq khar mqpar za iqmalavshav ircaev aer maqawf-a. Nymq-mr sarkaq lof-aer sarpaq-euq maqjav, heucar maqjav. Nuima cawv duidui mae arlawr. Noeqdui noeqdui taq-euq mae arlawr. Noeq maqpar dov-a arlawr. Irjirtuv tsawrhaq nae yabi saef jir nga laer nuima lafkhoer hageuf taq-euq mae arlawr. Aerkhawf Morseq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, nawq-euq ganqyoeq baf-awr nae iqmalavshav paw aqlaf cawqja ghae-awq laer Miqyaer Morseq-anr aernaeq-awr, Morseq nae heulof-aer Miqyaer aer-eu lof-aer iqmalavshav paw aqyawf ganqyoeq baf-awr cawqja ghae ngae, iqmalavshav ghanrcae nae pavlar-awr nae cirler mae arlawr. Ghanrcae nae pavlar-awr cirler-euq gar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mirtsaq-anr nawq nawq-aer ircaev mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mirtsaq-anr nawq nawq-aer ircaev-awr, nuibaq-anr caevdov ngae, iqmalavshav lafkhoer tae mir nae saef jir ma laer Irjirtuv tsawrhaq deuq khawf par tae le ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq caevdov dzeur-euq mirnae, iqmalavshav caev-ir taq-euq khoer, cirler taq-euq khoer par yoercaf-awr nae Irjirtuv tsawrhaq deuq khoergawr shirjir-euq mae arlawr. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu bawlar-euq mae. Morseq aer gar janlar-euq mae laer boftaq mae arlawr. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnav arlawr, aqjox-aer janrpaq ngeur nga, noeq maqpar dov mir-a laer, aqjox ghae paq maqsiq nga laer, noeq maqdov-aer ghae jeq aqdui khoertav keuvle taef-a. Tiq ghaq tiqjeq yawqha yawqjeq, nawr keuvle-eu jeq ngar maqkeuvle, ngar maqkeuvle-eu jeq nawr keuvle, ngaq-anr keuvle jeq nawq-anr maqkeuvle laer tiq ghaq tiqjeq ya tanqpuq-eu jav taef-a. Aqduimaf Kalizaq daefzir lafkhoer arlawr, noeq maqdov-eu jeq, maqshar noeqdov nya-aer pyeuf-ir-euq jeq, noeqtmq-eu jeq, jirlar-euq jeq, aqduimaf lafkhoer ya tanqpuq-eu javlar nya taef-a. Khoerlof-aer javlar ngae, khanq lanr-eu nuima-anr khawf Sanqpaq Miqyaer-anr jan kar-eu. Aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr Irjirtuv tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae maqngeur nar, naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae maqngeur nar, shir-eu nar-eu haq-aer muir-eu jeq-euq aqlaf-anr nae bibuq bidzeur nya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf heulof-aer yawqha-euq daefzir lafkhoer noeqtmq-eu jeq maqjav-aer jirlar ngae nan, nuima cawv-eu jeq, noeqshaq noeqyanq-eu jeq, noeqdui noeqdui-eu jeq keuvlar ngae, mqmaq byav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuvle kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr Heumyavni tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.